Kayaknya nih, pengen ngopi dulu. Woi, udah. Woi. Kopi-kopi satu. Gue pengen ngopi nih, kalau gue pusing banget pengen ngopi dari tadi. Di rumah kagak dibikin kopi. Opa kopi, kemarin aja belum bayar. Berisik banget lu di warung gua. Takut banget gua kagak bayar lu. Udah bikinin dulu gua kopi satu. Emang lu gak kenal gua, siapa gua di sini? Gua belum ke pasar nih, anak buah gua belum ngasih gua duit jatah. Nih, kopi lu nih. Nah, Utang udah banyak tuh, bayar besok. Gini baru. Ah, lu takut banget gua kagak bayar kopi 3.000 aja lu. Mantap benar, pala gua pusingnya hilang dah kalau begini. Ah, gua ngopi nggak ada cemilannya nih. Woi, Bude, bagi gua kuaci 2 biji nih. Gua iseng ngopi kagak ada cemilannya nih. Woi, cepat buru nih, gua pengen kuaci 2. Tuh, kuaci, kopi ngutang, kuaci ngutang, besok bayar lu. Buset. Gua kagak ada modal. Ngasih kuaci lu, pakai marah-marah lu. Setimbang gopek aja kuaci lu, pakai hitung-hitung nggak kenal gua, lu siapa gua? Buset deh. Rumah lu sensi amat tadi gua di sini. Yaudah, cabut lah. Ada lu. Buset si Putra gua. Cari-cari mukanya ke pasar malah Weh, di buset, sini. siapa lu? Siapa lu? Setoran gua belum nyetor-nyetor, gua udah ditagih kopi no ma, si Bude warung. Buset bang, bukannya Buset. gua kagak mau malak. No, lu lihat emang kagak tahu lu kondisi lagi begini. Buset, emang apa kondisi apaan? Kondisi lagi kagak memungkinkan begini, corona Buset. begini. Pasar nggak ada kondisi, yang penting duit. Buset. Buset, pasar pada tutup, gimana gua mau malak orangnya? Gua ditagih utang, buset, gua ngutang sama si Bude, disuruh bayar gua, malu gua sama dia tuh. Udah nih, lu ikut gua aja, ayo. Ayo udah bang, gua ikut aja ke lu. Cepetan. Bentar nih, gua bilangin nih, kalau ada orang lewat, lu palak. Buat hari ini mas, siapa yang lewat juga gua palak udah, emang lagi kagak punya duit. Mulut gua asem, gak ngerokok, gak punya duit. Ini lu, cuma kuaci doang. Ini ngopi dulu nih. Lu tunggu belum? Gua nungguin ini duitnya kagak punya, gimana Ini, mau ngopi? Ini kopi minum, kopi gua. Gua minum bang ya. Gua udah ngutang aja di bayar gua. Wah, bang. Bocah Apaan nih, lu? bocah nih, lu. Apa aja? Bocah bego mangsa nih kayaknya nih. Udah lupa lagi nggak coba? Duit tak dulu bang, nunggu dia kemari. Kalau udah kemari mah, gue eksekusi udah. Coy, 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 berhenti coy. Betulan banget nih gue nggak punya duit nih. Lu periksain aja berdua, bocah. Ada bang, gue bang, nggak ada. Jangan bohong mulu. Buset, nggak ada ini gue diperiksain gue nggak ada bang. Lu, Nggak ada coba. gitu. Nggak ada bang. Bang, gimana nih? Lu yang bener sih gue periksa. Coba, coba. Pecus banget lu. Coba. Lu yang bener gue punya Nggak ada, duit Bang. lu. Nggak ada, gue ini, Lu Bang. dari mana lu coba? Ini apaan ini? Wah, ini lumayan nih Jangan rokok bang, nih. rokok gua cuma sebatang doang. Buset. Pakai ngelawan mulu. Lu pegang nih rokok, lu kalau periksainnya nggak becus lu. Coba lu sini. Tuh bang, nggak ada gue bang. Coba. Waduh. Nah, ini duit ini. Jangan bang, itu coba-cobanya buset bakal beli rokok gua. Ah, udah, Lu buat gua. Bohong mulu lu, mau bohong, bohong mulu, bohong mulu. Cobaan gua masih diambat juga. Juga. Ah, Ampun dah pergi, gua. sana, pada. Pergi, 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 pergi. Aduh, lu. Lumayan nih. Udah dapat duit, dapat rokok berapa tuh rokoknya? Buset. Rokok tinggal sebatang, Bang. Ini mau buat dulu doang. Yang Gua penting ngisap gua punya apa. duit buat bayar utang kopi nih. Ini rokok lu isap aja tuh. Tuh. Gua itu dulu buset, Weh, Bang, gua Bang. ngopi nggak ada rokoknya, gue isap rokok lu. Asem Buset, mulut parah. gua. Parah bener lu. Tinggal satu ngomong buat gua. Buset, asem mulut gua nggak ada rokok. Gua ngeliatin kerdusnya doang kali Kopi ini. gua mau habis lagi, aduh. Nggak ada mangsa yang lewat lagi nih. Nah, ada mangsa nih. Oh iya bos, iya bos, ayo bos, kita eksekusi lagi. Ah, lu diem aja lu mah, gua suruh periksa orang nggak becus lu kerjanya lu. Udah ini mah urusan gua, gue nanganin. Oke dah. Nah, ini dia. Woi, berhenti, Apaan berhenti, nih? berhenti, berhenti, berhenti. Apaan ini? Woi, buset lu ngawur lu, betul lu pegang. Pegangin. Mau ngelawan dia. Periksa nih, gua periksa nih. Lu diam aja lu. Apa yang lu kerok? Kagak ada apa-apaan, Bang. Lu diem lu. Lu mau ngelawan dulu, lu diem. Ini baru nih, malah ada hasilnya nih. Buset, bu. Itu mau ngelawan dulu. Lu, lu, pergi lu, pergi lu. Wah, lu kecil-kecil juga ngelawan lu. Jalan bener lu. Pin, lu tahu nggak tuh warteg apartemen buatan siapa? Siapa? Gua yang punya. Itu. Iya. Buset, Di gede banget, Bos. tanah-tanah begini nih, ini kan ada sampahnya nih. Ah. Ntar kalau udah rata gua bikin hotel. Lu tenang aja, serahin sama gua. Nah, pokoknya kalau ada yang masuk, preman mana kek, lu hadang. Tenang aja, Bos. Percuma gua bertahun-tahun ngikut tuh. Tenang aja lu. Iya. Lu serahin semua. Ntar urusan kalau gua. ada yang lawan, bel gua. Iya, Bos. Siapa Siap. yang nggak kenal gua? Siap. Laksanain lu. Siap, Bos. Nah, gitu baru bagus lu. Oke. Jadi anak Pokoknya gua yang benar. Pokoknya beres urusan sama gua mah. Iya, emang lu memang punya. Cang, ayo dipalakin, Cang, sama preman di gang. Buset, berani-berani yang ngelekin ponakan gua dia. Gue tong lu palak di mana? Berani-berani aja, Bos nih. Lu dia kagak tahu gua kayak. Sebentar gue yang ngurus, gue yang ngurus biarin. Lurus. Tenang aja, Bos. Awas lu sampai kalah. Iya, Ah, bagus lu jadi anak bogo begitu lu. tenang aja. Patuh Lu di mana, sama Tong? Dipalak di mana lu? No, Bang, gue dipalak sama dua preman di gang sono, Bang. Bos, restoran udah diambil sama preman rendang noh, tahu noh. Habis gua. Mana nih? Habis semua udah dikerok sama dia. Sundelan berani-beraninya dia. Setoran lu udah ambil. Semua. Bus, bener-bener ini tugas lu nih. Kurang ajar banget tuh preman. Bener-bener. Preman mana? Ono orang gang noh. Jalan tuh. Berani-berani. Gue udah emosi banget nih. Sewot tuh, udah sewot. Udah, Bos, gue yang ngatasin. Lu ngatasin? Lu tenang aja. Cepat. Siap, Bos. Nih. Siap. Ingat lu tahu Udah, ayo dah. Ayo dah keburu aja kabur. Udah, ayo. Samperin dah, samperin dah. Lu bentar lu tunjukin yang mana sini. Yang mana orangnya lu tunjukin gue. Bang, bang, sama gua. Bang. Bentar. Ada ini nih. Hancurin palanya. Nih, lumayan nih hari ini pendapatan kita. Ayo kita nongkrong aja di Bude. Iya, di Bude aja yuk, kita nongkrong yuk. Ah. Cang. Cang, orangan lu, Cang. Woi, Bang, aman. Lu siapa lu yang tadi kita palak lu kayaknya lu? Buset. Dia manggil Bang Tolai lagi pasar inian itu apa preman pasar toge. Lu berani, Bang. Rame banget tuh lu. Gua ngeri juga, orang gede banget lagi orang Ambon. Kita berdua doang lagi. Pegang. Woi, sini lu. Itu dia orangnya itu. Sini. Cepat. Sini. Iya bang. Kenapa, Bang? Kenapa, Bang? Mau bang. Buset, lu mau lekin ponakan gua sama anak buah gua, setorannya lu ambil. Buset bang, gua nggak tahu kalau nama ini anak buah lu mau ponakan lu bang. Buset. Lu gak kenal gua, sialan lu. Habis dia nggak ngomong bang sama gua. Kalau ini Lu gak ponakan tahu lu. gua, ha? Buset nggak tahu bang. Oh, kurang aja bener asem laga lu. Ya udah nih bang, gua pulangin nih lah lu. Gua nggak tahu lain kali tuh anak buah lu, ponakan lu bilang-bilang kalau itu ponakan lu sama anak buah lu. Lah goblok pakai bilang-bilang bagaimana dia tahu? Yang gua nggak tahu bang. Ya udah bang. Sini, Ya, Bang, ya, Bang. Duduk. Berdua lu. Ya bang, ya bang, ya bang. Buka. Ya bang. Buka. Ya nih, ya. Buka baju lu, buka baju lu. Buka. Ya bang, pelan-pelan bang, buset. Pegang. Berdua lu. Nah, pegang nih. Diri. Ya bang, ya bang. Kurang ajar lu. Tuh, sini dulu. Oh iya bang, ampun bang. Sini lu. Ya bang, ya bang. Buset. Sana lu. Ntar udah main ntar. Action. Buset.